Heza Dorami. Atubaya lö. Ele bu bebeku. Ba utegu-tegu nasa. Böi ba, böi. Fao ita ba combörö ba owe-owe ita. Ba fao ita ba conekhe ba acua-cua ita gö. Si mane zi lö mai modrongo, si lö möi ba wanegu. Jagau yanu no tobaya khöu lö. Awena wösi-wösi gelua-lua yanu. Acu lö lö ulau ha ma'e. Acu lö mufodrodrongo wocu gö me laŵa'ö khögu ma'e. Ya. Lö ula hadia halöŵömi misa ba nose-ose. Möi ba börö duhu, ba ngai nomo. Huku ya'e wona so alasami göna, molo'i langitö. Lö ta'ila na si fakudo, ma si facoco piri misa ba börö duhu andrö. Lö ta'ila khömi hadia kö. Lamane-mane-mane dani, mohoroma kakeheno ma'e. Uketahua ha. Awena hulö bakha bawa cani bakha bawara, na mulai laira dani. Lamane-mane-mane dani, mo viral kawada. Ya'e göi zokere-kere ba Facebook. Andrö fodrodrongo li niha na laŵa'ö khömö. Ono. Ami göi. Ba böi migo'ö lagu-lagu rad. Mifodrodrongo na laŵa'ö khömi wocu. Ya'ia wösa. Ami wösa ya'ia mena. Ba böi he. Tahua dödömi bai. Feta'ö wösa tö. Ebua nono macua ba mangowa. Ba ebua nono alawe ba möi niha. Mibaloi ba mitaha, ba na alia-alia gö mikha'a. Ba na tema sa'ae maoso zungönia gö ba mibe'e dalu-dalu soku, ya mate zungönia. Andrö wöhulö wöhawaya tö zunua. Ba böi olifu ndruo sekere, ba misukai maifu. Böi mifazökhi horö. He.